To tylko manekin, prawda? Wszedłem do sklepu z używaną odzieżą tylko po koszulę, a wyszedłem z traumą i nowym współlokatorem. Stał w kącie, stary manekin, łysy, bez oka, lekko przekrzywiony. Sprzedawczyni mówi, jak chcesz to bierz, i tak się go wszyscy boją. Zabrałem go dla Beki, nazwałem Stefan. W domu posadziłem go na fotelu, założyłem okulary przeciwsłoneczne. Śmiałem się, aż do nocy. Bo o 3:07 usłyszałem skrzypnięcie. Światło z przedpokoju się zapaliło, a Stefan siedział teraz bliżej łóżka. Myślałem, że śnie, ale rano miałem na poduszce karteczkę. Dzięki za przyjęcie, lubię mocną kawę. Oddałem Stefana z powrotem do sklepu. Teraz znów stoi w kącie i czeka, aż ktoś inny go zabierze do domu. Chcesz więcej historii dziabniętego Jurka? Subskrybuj.